Please, like, can someone tell me what is wrong with this Judy Austin bestie wey dem dey call Sarah Martins? What exactly did Queen May did to her that she always talk, bash and mock her in one way or the other? If una no dey notice am, she go dey just dey drop one or two posts concerning Queen May. What's wrong with this woman called Sarah Martin? You no go first face your side, you no go mind your business. Na wa for you. Even Queen May is winning more than her. May she know this and know peace. Welcome back again to my channel. This is TNS Media TV. Omo, I'm thanking all the people that is always viewing and commenting on my channel. Keep it up and God will continue to bless you guys. For me, feel relaxed and comfortable. Omo, Judy Austin bestie, Sarah Martins, that one wey dey rub bleaching cream. See face now, you go know say no be natural face. She too dey wag mouth like dog wey dey hungry. Me sef don tire for this woman wey dem dey call Sarah Martins. Wetin Queen May do you now? Every time you dey talk about mansion, na you build the mansion, na you be the engineer, or na you follow contribute money for the mansion? Wetin come concern you? Judy Austin wan reap where she did not sow. She just wan come from nowhere to start living a good life. This is not what is supposed to be. Talking about mansion, that one concern you. But Queen May don tell you say she will never be numbered as Yul Edochie wife. That means you are set to leave. You will never sleep one day. In fact, you will never sleep under 1 minute in that mansion. You are talking about mansion, that one is your own cup of tea. The mansion belongs to me and Yul Edochie. If Yul Edochie wants us to sell, we sell it and share the money, then he will buy it back if he wants. Then that time he will now bring you inside the mansion. But for now, my money dey for the mansion. There is no way you will ever come inside that mansion. You wey be Judy Austin, make I ask you one question. You say you are the most beautiful woman in this world. How come a beautiful woman in this world ran out of her husband's house, number one? You didn't divorce your husband, number two. Who knows what was wrong with you and your husband? What collide in between you guys that made you to run away? Maybe na your mama advised you to do so. We are just confused in all these things. Your mama, your papa, they talk about mansion. Oh, everyone in your family just dey this spirit. Why? Then maybe dem go dey advise you. And all this online, even this bestie, your bestie wey be Sarah Martins, go be like, make you no lose guard o. Shey na this man get you pregnant? So you want him to dump you? Don't even agree on that rubbish. Say if you agree, if you gree am, that means you will lose. That's the message wey dem dey drop for Judy Austin. Judy Austin wey you know say she sef no dey use her head, she no dey use her sense wella. I don't know whether her head correct. Na so she go just drop one quote wey go dey make people angry. Any quote wey im drop na opposite in that thing, opposite in meaning with that caption. Like, I'm tired of all this rubbish. Queen May sef no even get their time. They are just jealous of Queen May winning. That's the fact. If they are not jealous of Queen May winning, they can't just be trying to be like her or mock her, trying to drop one or two quotes. Who are you dropping the quotes for? Is it for your ancestors or for who? Tell me, because Queen May don tell you say you will never enter mansion now. Na why you come dey drop quotes anyhow, up and down.